Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain ókkol, hodún hotá hoó zar. Iín hodún, yián ekkán histori hoó zar de kiyólla. Añára ettefak no óiye de yiánolla hotá hoói de. Ettefak kiyólla no óiye? Age keén goijjé de? Agor hotá hoói de, ebbere agor hotá, cántir hotá. Mane azadi dibar, mane, 47-or modde, 47-or hotá. 47-or hotá, tar baade asé Borma, Britice azadi dibálla buli manúic dhakaiyé. Aung San ore dhakaiyé, Pakistan ore dhakaiyé, Indira Gandhi dhakaiyé, kiya, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi dhakaiyére hoddin, ítara zettór modde azadi dilla giyé, tui Mahatma Gandhi re hoddin tui azadi dilla aiccós de né, hoddin aiccós de. Hoóde giya nani hagos dehá, toré edúkun koum asé, híine tolloi razi né, kamot dehá zai, en hoiyé hagos deháiye. Tar baade Jinnare deháiye, Jinnaye giyé. Toi ítara hoódde ki añára dini zone bák gorí loiyum zaga. Héen hoiyaré de asé, sómbica haré diyé, giyaré, Mahatma Gandhire. Pakistane azad loiyé de hottú, Indiyattú. Toi tará aiyaré zaga borat goijjé. Híin zok, zok goi híin zara borat gorók goi, zeén gorí goi no goi. Toi Aung San ore deháiye. Aung San ore deháiyaré tui azadi dilla aiccós né? Héen, azadi dilla aiccós de né? Hoóde héen hoiyaré, Aung San de asé no mati roiyé. No mati roiyaré ar toi suóde ze duggún niki hagos fottor ainné né, fusár goijjé de, hagos fottor ainné né, hagos fottor no ané. Toi híin hagos fottor loi tor manúic ziín asé híin loi razi gorí agoi. Héen hoiyaré razi goittó aiccí Aung San. Aung San razi goittó aiccí de hoçé, baáre Paluer modé. Yían Rengun Palu hoóde zaga yían de, Bormar fúañr mazé. Maincóttu bekkúnottu zaitté aás fán fán. Toi ela manúic ela zana foré né re. Aung San e mataiyé, razinama hagos olla. Toi inti Mog giyé, añára no zai, añárar koum zai no fare. Kiyólla zai no fare, zai no fare, endilla goijjé diya. Ere théngola di diya, uti, añí activist, uti activist, utiyo raza, utiyo leader, utiyo leader, itiyo leader, utiyo leader, endilla óiye de, yá yó, utar fua gile ite giya zaito. Itar ar zon gile bóle ite giya zaito. Ite fan biyarir fua. To ar zon gile óde ite aillar fua, ite giya zaibo. Ite ki zane re? Hén, hó, hó, tela di di, tela di di, tela di di de. Ahérotor modde óilo Pakistan ki? Ahér Pakistan ki gelo abar na? Urdu hotá zane de laba. To ere Pakistan hoódde tuáñra ere no, Bormare bóle. Tuáñra Aung San ore zo. Te hínti aite aite de asé, hínti zaiyére de asé, Aung San ore zaite zaite, tar baade asé, Paluer mamala yían hálas gorí Rengun aigiyói. Ítara zaite zaite. Yá yá no diri, yá yá tuáñra activist ókkol, activist kualaiba, ek mazi, ek mazi uggúa uggúa party, ek mazi uggúa uggúa party, ek mazi uggúa uggúa party goriba. Tarfore en goitte goitte Mog ar de Borma uggúa ói zaibi. Uggúa ói zaibi baade toi tuáñrare de asé gulam banaibó de. Giya yo Feraune gulam banaile nila hozum gulam banaibó tuáñrare. Tuáñrare zak bandi ar kemor bútore raibó na, kintu hamot loi zaibó de. Ham goríbolla. Kemor modde bát sóittol dibo, hái fariba ere. Tar baade kemor modde za hái fariba. Toi zin activist kualat hoi, ítara to honore zan goribo. Ítara to dec tec faiya. Ítara hono añára dec óitta no. Ítara aiyére thingula dedde. Ítara aiyére Sue Mong, Dhaktor Yunus, tar baade asé Nur Islam, tar baade Thung King, tar baade Kuni Seleng, tar baade Ambiyatu, tar baade, mani asé Aishpia, Kuiling, tar baade, Namaikka Russia, Namaikka Russia, ite duiyo zaga asé. Namaikka Russia hoçé giyé hozaniya, hoçé gum ói giyé gó. Há? Rafik Qureshi abbe gum ói giyé hoçé. Tar baade de asé, Zugi asé giya wa. Ita nam ki nam, nam no aiyér, Zugi Moloi. Zugi Moloi uggúa asé ar uggúa. Hín de hono hínottú dec asé. Hínor fúañti fúañti duñre diya. E gadáye faiyé de, hín de gadáye faiyé fán gorí duñre de, hal fúañti, hal fisálei. Eçé gadá boinné diya, bar muluk zaiyóre zaga zobin loiyóre. Tará de asé héstan loiyé, tar baade hínor fise fise duñre diya iya. Hínor hotá dóredde. Buijjó né? Dhaktor Niccar hotá. Bóle, "Are bekkún giyar ói giyé goi, kensar ói giyé goi," bóle, "kensar." Hoódde, "Índere kensar biyaram ói giyé goi." Gala tani are hoódde. Ar hoódde moloi ókkol tar dine só gat. Tar baade tar leccát gorér. Iya zodi zagi rakí moloi banane, hín ken? Buijjó né? Faham ói giyé goi. Iya, nafak de. Honnai, Moge honnai fán ki goríbo? Uma? Ki hotá? Moge honnai fán ki goríbo? Nafak honnai hodún. Hotá uddá no hoiyó, hín uddá kiyal uddá no goijjó. Hín hoiyé de mosó kiyar modé. Kintu fore zai, añára iskulot fori diya. Nuwa nuwa iskul di diya, añára héçe fori di. Hókumote noiya iskul di diya. Buijjó né? Hókumote noiya iskul di diya, añára fori di. Iskulor mazé fuain nuarer maincé diyé mogor, beci diyé. Tar baade moloi ókkol nili diriya. Fara, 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 sail gorer. Tuáñra iskulor mazé fuain no de, mog giyé ói zaiboi. Din zaiboi goi, din, din. Din zaiboi goi de bóle. Tar baade maiyafuain morotfuain ek hotá bekkún diyé. Maiyafuain ó diyé, morotfuain ó diyé. Iskul nuarer. Tar baade de asé, amotto iskul, tottar iskul bañdí, dhoóñr gorí, lamba gorí, dhoóñr gorí tottar iskul bañdí. Buijjó né? Te hoóidde baade ókkol, ahérittot zetto moloi ókkole ín hoóa cúru diyé, uggúa, modrasa, giya, iskulor mazé fuain zaibolla fuain uddá nai. Dhepti dhepti aile fuaindóre mithai haluwa diyére eçé aibó de din, tar baade fuain ín deháibo de. Uitará tolob hádde iskul mastor ókkole. Buijjó né? Te tolla hoóidde baade ókkol añárar bútore ín no zaibó goi. Añára de no siní, añárar koume no siné to. Añárar koume no siné, kessú no siné. Fonná bóle nafak asé ni, fonná nafak asé ni? Hé? Fonná nafak asé? Nafak siné de, fak asé, nafak siné de. Fonná nafak asé ni? Zetukkú fonná asé, bekkún alif ba ta sa. Fonná. Borbise to, Hindi to, Urdu to, tar baade asé, Bangla to, Borbise to. Héçe asé de bekkún, kañzi kañgor ziyé de bekkún alif ba ta sa. Córo córiya dine alif ba ta sa. ABCD dine alif ba ta sa. Bekkún alif ba ta sa ttu nokol goijjé de. Edilla, edilla nam dóiye de. Hondilla. Ba. Bagum, ba, ba mane bagum. Ore bare bagum banai di. Endilla diya. Sa re sa banai di, odo sa ga ore yo. Bormi somot sa. Buijjó né? Salum, salim, sin, sin. Ó, bazi ókkol, keéngori buzaitam, bazi ókkol, onoráre honikka hondilla gorí buzaitam, hoi no fari. Toi hín, bekkún eçe de asé, Bormi somot de, Allar nam asé, Allar nam asé, buni ki? Arobir mazé galali goille galali no óibo niki ba? Arobi de tola galali no óibo olla. Arobir mazé gana gaile ba gana no óibo niki? Arobir mazé beicca gan gaile ba gan no óibo niki? Há? Arobir mazé ehón dui buzi diri wa, Arobi gan gadde. Aini, aini, ho, gan gadde. Tor suk hondilla cúndor, tor suk hondilla cúndor. Hé, hoi gana gadde ba, híndilla iba no óibo niki gana ya? Hén bani jin moloi ókkole añárar koumore. Mati to no zar honikka. Ya matir ar ki hoór hoór pondit bule. Honikka rasta tuwai zeto no far, hók hotá hoór ar pondit bule hoór. Hó mare, ibe ki manúic hoi no fare mui. Matito no de, córiyotir hotá ekkán zainle ar zonor buzái dito óiye. Hádisor hotá ekkán zainle ar zonor buzái dito hoór ere. Yá matito uddá no de. Tui zanos né uçá? Tui ki zanos de? Tui Kuran Córif foijjós né? Hádis foijjós né? Tui ki hádis zanos de? Hádisor hotá hoór de? Aijjó hoór de yá. Aijjó moulovi ókkole hoór de yá. Histori yián agor moto hoilam. Añárar báiyaindóre, Rohingya báiyaindóre. Añár dadaye aññí dare balu loi kélair. Lungi findí no findí endilla ar yá. Mani asé, etún mo gala lenda bunda. Toi añár dadaye hoódde, añáre ekká fittu utai diyé, yá bái. Buzí né, buzí né, ikká mor fittu ane utai diyé. Añár dada oddók mori giyé goi, eçé cela loi, hoódde cela loi giyé de. Toi aññí giyé duñri zaiyaré de asé fittu utai diyé. Fittu utai diyé ar añár dadaye hoódde, añár dadare hoódde, "Dada, tui uggúa ettór zomidar manúic, tui de asé tuáñra fonná kiyá no goró?" Yián agó hoó giyé de, yián ekká amottú hoóidde wa. Tuáñra fonná kiyá no goró? Ó bái, hoódde añárar zomanar mazé fonná no de. Fonnar iskul no de. Toi añár bafor Urdu kiyólla foraiyós? Añár bafottú honó, añár bafe honó ham gorí no fare. Urdu kiyólla foraiyós, buzón? Te en hoiyé, en hoiyé aññí. Hoódde ó bái, fún. Toi eçé arekkán hoór, Abu Taraf, Abu Taraf baade añárar dada, añár dadar bái, cúddor bái. Te Abu Taraf kú fulisót goillé, sair kelas Bormís foriyaré. Te Ol Abbas kú sair kelas Bormís foijjé. Híba Abokkoror fuain hín. Añár dada Abokkoror fuain. Te Maáte kú hát kelas foijjé. Híba añár dadar bái Abdul Mahmud, ebbe Háris Muruwa. Toi hítara Bormís foijjé, hítara mackori, Ol Abbas kú mackori gorér, Ol Abbas kú mackori gorér, Maáte kú mackori gorér, tar baade asé hítara bekkún hamot goillé goi. Urdu foijjé de tara thoó thoó berar. Toi añáttu mone hoói de añár baba zodi Bormís foittó, tar baade Bormís, fulisót gorí faittó, tar baade asé mackori gorí faittó, toi hín kiyólla no foré en hoóidde aññí. Añár siyasi yián. Toi añár dadaye arekkán fistóri tulí de hondilla. Hoóde age, yad asé yián agor hotá fisé, fisór hotá age endilla óiye bazi ókkol. Toi iskul dibálla bóle maincé hórtal gorér. Añára iskul sai. Te hókumote hoódde, British hókumote hoódde, tuáñra ki fonná foribá? Hoóde Mogé hoódde Mogá fonná foijjúm. Hinduye hoódde Hindi foijjúm. Banglaye hoódde Bangla foijjúm. Urdu foijjúm, Urdu ola Urdu foijjúm, Bormíse Bormís foijjúm, tar baade en hoór. Mogé Mogá foijjúm. Toi añárattú de honó fonná de nái, añára ki fonná foijjúm? Añára ki fonná foijjúm hoiyér ar, eçé de asé uggúa elóm ola manúic to, híba ki hoó sai. Tar baade en hoite, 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 tuaite, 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 honikka no fai, Mundu busi zon rasti zon eçé tuai no fai, muru mumma de uggúa bóle manúic faiyé. Híbar nam Abdur Rohman. Bicí fonná ola manúic. Bicí fonná, in. Tar baade híbar ainní. Aniyaré Nurullah Fara iskulor mazé ainní bóle. Añár dada tará bekkún giyé. Héçe zaiyaré de asé, manúic íbare hoódde íbare de asé, manúic to bicí giyé. Bundúttu aiccé, uttore doóinor manúic bekkún hoódde hom óiye re. Tar baade híbaye hoódde bóle, hoódde baade ókkol tuáñra dec endilla no táibo, dec báñgi zaibo goi. Tar baade asé tuáñra de asé, Bormís foijjúm bóli hoiyó. Toi Bormís foijjúm bóli hoiyóre ar híbare zuta maitte maitte zutar tal ói gil goi de, zuta maitte de híbare. Bormís foitto kiyá hoilí? Há? Bormís foitto kiyá hoilí? Hí hone hoó de hawwa Urdu ola. Hawwa Urdu, dessua Urdu, sanamana Urdu, batta Urdu, zuitta Urdu, dessua Urdu, bekkún miyai ar hoiyé diya. Hotá buzó né? Hawwa, hawwa Urdu zare duwa, ei ni hoiyé diri. Tar baade íba kañdi kañdi giyé goi de, íba kañda yani olo di, yani olo diri, íba kañdi din. Íba ruur uore azab, azab di di tará. Hí, hí, yani, lidiya. Íba giyé goi. Íba zaiyaré hawwa Urdu tará. Urdu iskul baijjé. Háwa Urdu tará, Urdu iskul to maigge, Urdu iskul diyé. Toi Moge de Moga iskul maigge. Toi Zammunnar Baluhálir Dargar Dheler mazé to Mappara asé de, Baluhálir Mappara híyan beci dhoóñr Mappara bóle, héttar Mappara, mane ana Rohingya uddá nai, Rohingya uddá nai, héttar Mappara. Héttar Mappara accíl bóle, beci dhoóñr. Kutukká yá gór hoó de, baade tará hoó de, añár dada tará hoiyé de. Toi hítara Moga iskul diyé. Hítaralla Moga iskul diyé. Moga iskul zeto diyé, Abokkore, añár bái Abokkore de asé, añár dada Abokkore de asé, fuaindóre de asé, Moga iskul diyé. Urdu iskulot no de. Urdu iskulot zon diyé, olpo cók gorí. Buijjó na? Tar baade toi añár dada tará de asé Urdu iskulot diyé. Bormis ot no de. Buijjó na hotá? Zuta maijjé de kiyólla hoór, Bormis hoiyé ar kiyólla maijjé de hoór nai, nafak fana de uwa. Eçé pam diyé de moloi ókkole uwa, añárar decót. Pam dite, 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 baiccór córil de asé pam ói giyé bekkún.